Rapidement entrer dans le vif du sujet de cet après-midi. Et samedi, dimanche passé, tout le monde a dit que Christ a perçu son makoki, a perçu son mouya, et au Bengala Minimabé. Letzte Woche hatten wir gelernt, dass Jesus Christus uns die Macht gegeben hat, die Möglichkeit, die schlechten Geister, bösen Geister zu vertreiben. En Christ, nous avons l'autorité de chasser les démons et les esprits mauvais. Das heißt, in Christus haben wir diese Macht, die schlechten, bösen Geister auszutreiben. Nous avons dit que le ministère de Jésus-Christ sur la terre, il a chassé les démons. Im Ministerium von Jesus haben wir gelernt, dass er auch die schlechten Geister vertrieben hat. Wir haben versucht, die Aufmerksamkeit der Kinder hier auf uns zu nehmen. Wir haben gesehen, dass es nicht deren Schuld ist. Das ist einfach nur die Art und Weise, wie sie hier leben, die Umgebung. C'est un problème africain, ce n'est pas un problème des Blancs, ce n'est pas un problème des Européens. Einige von ihnen denken, dass diese Dämonen es gar nicht gibt, das ist nur die Sache, die von Afrika hergekommen ist. Non, les démons, les esprits mauvais, ce n'est pas un problème des Africains, c'est un problème de tout le monde. Aber wir haben gelernt, dass diese Dämonen und die Geister, das ist nichts, was aus Afrika kommt, das hat was mit der Welt zu tun. Les démons sont en Afrique, les démons sont ici, en Europe, en Allemagne. Denn die Dämonen sind in Afrika, aber auch hier in Europa, in Deutschland. Das heißt, die bösen Geister sind überall auf dieser Welt zu finden. Et c'est pourquoi nous avons dit que Jésus, on lui a amené les démoniaques. Donc, Jésus va mêler les bateaux, il a appelé Moumabé. Deswegen heißt es in der Bibel, dass man Jesus die Geister gebracht hat. Dans Matthieu chapitre 8, Bible il chassa par sa parole. In Matthäus 8 heißt es, dass er durch sein Wort die Geister vertreibt. Er hat diese Geister nur mit seinen Worten allein ausgetrieben. Und dadurch hat er herausgefunden, dass die bösen Geister die Worte hören. Ça ne suffit pas. Jésus-Christ a donné une mission aux 12 disciples. Allez, je vous envoie. Moi aussi, je vous envoie. Er gab auch eine Mission an die 12 Apostel, dass die, seine Jünger, dass sie weiterhin arbeiten. Das ist im selben Kapitel sieht man, dass er ihnen sagt, die sollen weitergehen und die Geister betreiben. Quand il les envoie, il est dans le pouvoir de chasser les esprits impurs, les esprits mauvais, les démons, de guérir les malades. Aber bevor er sie schickte, gab er ihnen natürlich auch die Macht dazu, die Geister zu vertreiben. Nous avons compris que comme Jésus a envoyé les 12, il nous envoie aussi. Das heißt, wir haben gelernt, wenn er die 12 hinschickte, schickt er uns. Das heißt, wir haben auch diese Macht, die bösen Geister rauszutreiben. Et dans Buganda, Marc, avant Akende, avant Mata, a participé à la mission. Das heißt, auch in Markus, bevor Jesus dann aufgestiegen ist, gab er den Menschen noch eine Mission. Voici le miracle qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Ils chasseront les démons. Das heißt, in Kapitel 16 haben wir gehört, wie er sagte, seht die Zeichen, die ihr bekommt an die Menschen, die an mich glauben. Das heißt, wir haben einmal das Glauben und das Glauben unter seinen Namen. Das heißt, du kannst Geister nicht verscheuchen, wenn du nicht glaubst und auch wenn du nicht unter dieses Namen glaubst. À la longue, nous allons parler des chrétiens sans Jésus et des chrétiens avec Jésus. Beaucoup de chrétiens sont sans Jésus. Das heißt, wir sprechen heute über die Christen, die ohne Jesus sind. Ich sah in der Feier viele Menschen und ich fand nicht, wenn Jesus kommen würde, was passieren. Jésus-Christ est revenu dans la salle de fête. L'enfant de dit oui. Ah, l'événement du Christ sera comme ça. Und ich habe einfach gesehen, dass das Zurückgang, also wenn Jesus kommt, so genau sein wird. Der DJ legte die Musik, Vater Nayo. Und der Raum war voll. Là où j'étais, je me suis dit, est-ce que tous ces mondes sont des chrétiens? Und
dort, wo ich saß, hatte ich mich gefragt, sind die alle wirklich Christen? Est-ce qu'ils comprennent? On s'adresse à qui? On s'adresse à qui? Haben die verstanden? Haben die verstanden? Est-ce que Basosolaki, Basolovelanai? Alléluia. Ça c'est bon. Bien-aimé dans le Seigneur. Même moi j'ai commencé à bouger aussi. Ich habe mich auch bewegt. La chanson, jubilé, c'est la piste pleine à craquer. Das ist, man hat gesehen, der ganze Saal war voll. J'essaie de faire un tour. La Thalys Kolassi, papa, il va dire, ok. Donc ma chrétienne, elle est mingi. Und ich habe gesehen, dass hier sehr viele Christen waren. C'est-à-dire ici, nous dominons. Gloire au Seigneur. Donc la famille est en train de grandir. Oh, gloire au Seigneur. Tous au col, tous au bébé. Das heißt, Oh, la famille est au col. ich habe gesehen, dass die Familie größer wird. Dieu vous a dit, tellement l'ambiance était, parce que cette chanson a une onction. Diese Musik hat wirklich eine, Bien aimé dans le Seigneur, à un certain moment, il va balancer notre rythme. in dem Moment hat dann den Ton verändert. J'ai commencé à auditionner parce que maintenant il y a une confusion sur la musique. J'ai auditionné. J'ai regardé bien. Und dann habe ich richtig geguckt. J'ai vu maman qui se sortir de la piste. Und dann sah ich, wie die Mutter Gisèle aus dem Si ce n'est pas de Feld ging. J'ai vu maman t'aider à emboîter les doigts. Gloire au Seigneur. J'ai vu la femme de papa Samuel aussi suivre. Und ich sah dann jedes Mal, wie die Menschen weggingen. Mais la majorité qui était sur est restée, continue à danser. Même liste, même danse. Aber ich habe gesehen, dass die meisten Leute immer noch trotzdem auf dem Tanzfeld waren. Va changer la rythme. Va l'homme de maman Ramanza, va dire ma mususu. Die haben nur den Rhythmus verändert und haben nur die Batigali. benutzt. Batigali. Batigali continue à combiner. Mais la monnaie va maman la biso papa ni koya moko. Und ich habe gesehen, dass die Menschen, die zu uns gehörten, Schritt für Schritt zurückkamen. Non, mais si quoi ça peut être sikoyo. Mais elle a dit que va vendre na yo. Même rythme, même ambiance. Et c'est ça. Und dadurch habe ich verstanden, Parce qu'il est payé par mi peine de la dass die Musik, die eigentlich nach der ersten Musik lief, nicht mehr S'il y das, was es avait war. 200 personnes sur la piste, Wenn da 20, c'est moins de 200 Leute 50 wären, qui va se retirer, moins de 40 même, moins de 20 même qui se sont retirés. dann hättest du gesehen, dass so um die 40 Leute dann wirklich wieder zurückgingen auf ihre Plätze. L'église a un travail, maman. Je me suis dit, ceux qui sont restés, ce sont des chrétiens sans Jésus. Ich habe gesagt, diese Menschen, die da geblieben sind, das waren Christen ohne Jesus. Aber die weggegangen sind, das waren Christen mit Il y Jesus. a des chrétiens avec Jésus. Es gibt Christen mit Il y a Jesus des Christus. chrétiens sans Jésus. Und dann gibt es auch Christen ohne Jesus Christus. Ça m'a beaucoup enseigné. Das hat mich sehr gelehrt Et ça m'a fait mal au cœur. und es hat mir auch wehgetan im Herzen. Est-ce que ma camoufle est terre? All das, was wir euch predigen, Et ça, c'est un signe avec des balles. hat es überhaupt Platz in eurem Herzen? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous avons dit que les esprits mauvais Wir sagten, die bösen Geister, sont venus avec les anges qui ont été chassés du ciel. das sind die gekommen, das sind die Engel, die eigentlich Ange wurden. Und diese Engel, die haben sich verliebt in die Menschen, und die haben auch Kinder bekommen. Die haben da eine Rasse von Riesen geboren. Et ces gens qui sont venus du ciel, des anges de ici, ils ont amené un tiers des anges qui les accompagnent. Und diese Engel, die verscheucht wurden vom Himmelreich, die haben einige Engel mehr mitgenommen. Ils ont dominé la terre. Da die Erde dann dominiert haben, Il y a eu des comportements. Ils trouvaient des gens comme des sauterelles. C'est ce que la Bible nous dit. die sahen die normalen Menschen wie Insekten. Ils étaient tellement brutaux, tellement colériques, Die waren sehr brutal, capables à tout faire. die waren möglich, alles zu tun. Et ma belle, comment il a moqué. Und deswegen kam das Böse in die Welt. Le mal s'est acquis sur la terre. Das heißt, der Schmerz und die Trauer, alles war da. C'est bon d'exterminer les gens. C'est pourquoi là où Noé a fabriqué l'arche. Deswegen wurde Il dann entra dans l'arche avec sa petite wurde famille. die Arche gebaut. Et tous ces géants ont été exterminés.
damit die ganzen Riesen da getötet werden können. Aber da natürlich die Geister nicht sterben können, bleibt dieser Geist da. Und deswegen haben wir bis heute immer noch diese Geister, die regieren. Alléluia. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, ces esprits-là, diese Geister, ils sont autour de nous. Die sind in unserer Umgebung. Ils sont ici sur la terre, ici en Allemagne. Sind auch hier auf der Erde in Deutschland. Ils sont aussi dans les lieux célestes en train de contrôler. Und die sind auch in einer höheren Ebene und kontrollieren alles. Alléluia. Amen. Mais nous avons dit ceci. Aber wir sagten, Jésus-Christ nous a donné l'autorité. Et Jesus Christus gab uns die Autorität. Alléluia. De chasser les démons. De chasser les esprits mauvais. Die bösen Geister zu vertreiben. Et ces esprits-là, son objectif, c'est leur objectif. Ihre Ziele sind, von diesen bösen Geistern, Menschen zu zerstören. Die kommen mit Versuchungen. Die kommen auch mit Lügengeschichten. Ils viennent avec des sémences pour créer des conflits là où il y a des gens. Die kommen auch mit Samen, um Verwirrungen zwischen Menschen zu stiften. Vous remarquez, même dans votre maison, il y a des conflits. Même dans votre famille, il y a des conflits. Deswegen wirst du merken, dass in deiner Familie ce sont des esprits. Das sind alles die Geister. Alléluia. Donc il ne faut pas directement condamner quelqu'un, mais il faut aller loin. Il faut être un peu spirituel. Urteil, sondern weitergehen und schauen, en lui, il y a un autre esprit. Was für ein Geist hinter dieser Person steckt. Dass es nicht er ist, sondern dass es ein Geist ist, der dahinter steckt. Alors, si toi tu combats la personne, tu te trompes, lui il est calme en train d'opérer. Das heißt, wenn du da diesen Menschen bekämpfst, dann ist Alléluia. Der Geist wird weiter. Alléluia. Et ce genre d'esprit détruit même des familles. Und diese Menschen zerstören dadurch sogar die Familie. Vous remarquez, même en Afrique, les familles sont détruites. Même le pourcentage est élevé ici. In Afrika merkst du auch, dass die Menschen die Familie zerstören. Obwohl der kleine Teil hier ist. Alléluia. Alléluia. Ils amènent, ces esprits sont capables de même pas maladie. Diese Geister sind auch möglich, Krankheiten mit sich zu bringen. Ces esprits ont donné des solutions. La drogue. Dadurch gab man ihnen auch Lösungen. Pour apaiser les gens croyant qu'ils peuvent maîtriser les esprits par la drogue. Und es soll halt diese Lüge geben, dass die Menschen sozusagen es kontrollieren können. L'alcool. Das Alkohol ist auch so ein Mittel. Entrer dans des supermarchés, autant à couloir à Bassam, au camp. Nous sommes pas mis la mot, pas mis la mot. Das Regal finden, wo sehr viel Alkohol drin ist, das heißt, jeder trinkt das. Alléluia. Ce sont des pièges de l'ennemi. Das sind alles Fallen des Feindes. Et ces histoires-là amènent petit à petit quelqu'un loin de Dieu vers la mort. Und diese Sache bringt einen Menschen Schritt für Schritt Richtung Das heißt, es bringt jemanden wirklich Schritt für Schritt weg von Gott. Und ça se limite pas là-bas. Le sexe est une grande porte d'entrée des esprits. Der Geschlechtsverkehr ist auch ein großer Tor für die Geister. Bien aimé, il faut suivre les informations. En France, ils ont commencé cette année qui va commencer, l'année scolaire, on va rendre la sexualité aux enfants de 4, à partir de 4. Das heißt, wenn die Schule wieder beginnt, dann werden die es in Frankreich so machen, dass die ils avancent was Geschlechtsverkehr ist. Vers quel objectif? Pour supprimer cette situation de viol. Si l'enfant a accepté de lui-même, mais ça se violité, il nous amène dans cette logique-là. Die wollen uns in dieser Logik bringen, dass man das voilà là où le monde nous amène. Alléluia. Or, la sexualité, nous avons dit qu'elle doit être autorisée par les parents d'abord. C'est les parents qui doivent donner les feux verts. Erst durch die Eltern akzeptiert werden muss. Allez, vous comptez à la cour des grands. Das heißt, ihr werdet dann diese Erlaubnis bekommen, allez, vous zu gehen. Und eure Arbeit. Alléluia. Les parents doivent donner l'ordre. Das heißt, die Eltern müssen erstmal die Erlaubnis geben. Et l'État vient sécuriser, l'Église va bénir. Und der Staat kommt es zu sichern. C'est pourquoi la Bible dit que le mariage soit honoré de tous. Donc les parents, l'État et l'Église. Deswegen heißt es, dass die Hochzeit erhöht werden muss. Alléluia. Qui peut dire Amen? Qui peut dire Amen? Ces esprits sont entrés même dans la musique.
Diese Geister sind auch in die Musik eingetreten. D'ailleurs, c'est quelque chose de bon matin, c'est visible. Quand il y a des yeux spirituels, tu regardes seulement la personne qui anime cette musique. Tu peux facilement comprendre les genres d'esprit qui l'accompagnent. Das heißt, wenn du diesen geistlichen Augen hast, dann wirst du erkennen, welche Dinge oder Sachen diese Menschen verfolgen. Und die Art und Weise, wie die Menschen überhaupt aussehen. Dann wirst du verstehen, dass dort diese Geister sind. Et bien aimé dans le Seigneur, und diese Geister sind auch in die Mode eingegangen. Der Herr soll wirklich Gnade haben, dass wieder kalt wird. Weggehen, damit es wieder kalt wird. Alléluia. Amen. J'ai vu une dame, quand j'étais dans la salle, j'ai regardé, j'ai posé la question à la maman. Celle-ci, elle peut avoir moins de 10 ans. Oh non, elle est adulte. Ist diese Frau vielleicht 10 Jahre oder noch jugendlich oder ist sie wirklich älter? C'est compliqué. Dans le colo, elle a tiré bien. Et la maman est tuée. Oben hat sie sich angezogen. Und dann, wenn man nach unten guckt, sieht man, das endet wirklich an der Taille. Und sie war auch klein. Ich dachte, sie wäre vielleicht aber nein, sie war wirklich eine ältere Frau. Alléluia. Voilà là où la mode nous amène. Da sieht man, wie die Mode uns weit gebracht hat. Bien-aimés dans le Seigneur, nous sommes des chrétiens. Wir sind die Christen. Christ nous a donné l'autorité. Und der Christus gab uns die Autorität. Il nous a donné l'autorité de dominer. Die Autorität über etwas zu dominieren. Il nous a donné la puissance. Er gab uns auch die Macht. Nous pouvons dominer ces esprits. Das heißt, wir können diese Geister dominieren. Pour que ça ne nous embrasse pas. Alléluia. Pour et soit pissoté, et quand la pissoté. Damit es uns nicht festhalten kann. Qui peut dire Amen? On l'applaudit très fort pour la parole. Voilà. C'est ce que nous avons dit le dimanche passé. Amen, amen. Nous avons l'autorité. Quand tu trouves un esprit contraire, tu peux prendre l'autorité. Wenn du dann ein Geist siehst, was irgendwie nicht passt, dann kannst du die Autorität darüber nehmen. Tu peux chasser cet esprit. Du kannst dann diesen Geist auch verscheuchen. Tu peux demander à cet esprit de libérer ta maison, de libérer tes Du kannst enfants. den Heiligen Geist auch bitten, dass er deine Wohnung, deine Kinder befreit. De libérer ta femme, de libérer ton épouse. Deine Frau oder deinen Mann zu befreien. C'est possible. Nous avons l'autorité. Es ist möglich, denn wir haben diese Autorität. Qui peut dire Amen? Amen. Nous continuons, nous sommes toujours dans Éphésiens chapitre 6, verset 12. Wir sind immer noch in Epheser Kapitel 6. C'est là où nous avons commencé le dimanche passé. Dort hatten wir letzte Woche angefangen. La Bible dit, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu. Dort heißt es, ihr sollt alle Waffen Gottes dann zu sich nehmen, zu euch nehmen. Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Biso, tozo bundate na nzoto boy na makila. Also wir kämpfen nicht im Körperlichen. Lorsqu'on parle de lutte, c'est qu'il y a un combat. Wenn wir darüber sprechen, dass wir einen Kampf haben. Alléluia. Apôtre Paul a lobby bitumba na biso. Biso ba chrétien, c'est pas tout le monde, mais nous les chrétiens. Paulus sagt, unser Ne Kampf, sont pas physiques. dieser Kampf der Christen, das nicht sichtbar ist. Il continue même les armes que nous utilisons. Und das zählt auch für diese Waffen, die wir nutzen. Ne sont pas charnels. Das sind nicht diese, die man sehen kann. Tozo la tira ba ah. Sur le bela qu'il a fait passer les armes spirituelles. Wir sprachen letztes Mal über die geistlichen Waffen. Mais bien aimé dans le Seigneur, je voudrais dire à un chrétien cet après-midi, Ich will zu einem Christen heute Abend sagen, si tu t'engages sur le chemin de la chrétienté, wenn du dich auf diesen Weg des Gebetes bringst, dann bist du Christ. Il faut mettre en tête que tu as des ennemis. Dann solltest du auch wissen, dass du auch die Feinde hast. Des ennemis qui vont te combattre. Die Feinde, die dich bekämpfen werden. Ils vont pas te combattre parce que tu es en Europe, non. Die werden dich nicht bekämpfen, weil du hier in Europa bist. Ils vont te combattre parce que tu es devenu chrétien.
Die werden dich bekämpfen, weil du Christ wurdest. C'est pourquoi nous allons parler progressivement les ennemis du chrétien. Und deswegen sprechen wir dann über diese Feinde des Christen. Bien aimé, parce que pour devenir chrétien, nous avons dit il faut naître de nouveau. Au mot d'âme au comme chrétien. Das heißt, um Christ zu werden, musst du neu geboren sein. Tu as besoin de la tendresse. Tu as besoin de l'amour. Das heißt, du brauchst die Liebe und tu as die besoin Zuneigung. des soins. Du musst auch gepflegt werden. Tu as besoin de la nourriture. Du brauchst auch Ernährung. Tu as besoin de la protection. Und du brauchst auch diesen Schutz. Quand un bébé est né à la maternité, il a besoin de toutes ces choses. Das Baby, wenn es aufwächst, braucht es halt diese ganzen Sachen. Cela revient au même temps que ce que tu comme chrétien, tu as pour ça la tendresse. Und wenn die Christen sind, dann brauchen wir auch eine wir brauchen irgendeine Art und Weise von Liebe. Wir brauchen auch diese Art und Weise, beschützt zu werden. Je suis en train de donner de la nourriture spirituelle. Ich bin dabei, hier dieses geistliche Essen. Nous avons aussi besoin, c'est pourquoi nous faisons des prières parfois, d'autorité. Und wir brauchen auch diesen Schutz, deswegen machen wir diesen Gebet der Autorität. Qui peut dire Amen. C'est pourquoi Christ a établi l'Église. Deswegen hat Christus auch die Kirche dann hinzugefügt. C'est pourquoi nous avons dit une fois que l'Église c'est une armée qui fait combattre. Deswegen sagen wir, die Gemeinde, die Kirche ist eine Armee von Soldaten, die kämpfen können. C'est pourquoi, bien aimé, il est impossible de vivre la vie chrétienne seul. Si tu as quelqu'un qui a décidé de rester à la maison, il faut lui exhorter, il faut lui conseiller, rentre à l'église, reprend la vie de prière. Personne ne peut vivre la vie chrétienne seul. Tu ne sauras pas. Niemand kann alleine das christliche Leben führen. Deswegen musst du die Menschen, die sich dafür entscheiden, dazu bringen. Je connais, j'ai l'expérience. Ich kenne das, denn ich habe diese Erfahrung schon gemacht. Impossible de vivre la vie chrétienne seul. Es ist wirklich unmöglich, alleine. Nous avons besoin d'aide de quelqu'un. Nous avons besoin de la communion frère. Wir brauchen irgendjemand bei uns. Wir brauchen diese Zusammenhalt. Wenn wir sagen, wir alle zusammen hier, wir beten für einen Tag. C'est très influent. Alléluia. Alléluia. Nous avons besoin de l'unité de la foi. Et ça est important. Wir brauchen diese einheitliche Glauben. Das ist Jesus gemacht hat, diese Einheit. Wir kommen mit dieser Liebe und alles, was wir brauchen. Das wird uns dazu bringen, dass wir uns dann auch in dem Glauben Christus weiterentwickeln. Im selben Moment, wenn wir diese Entscheidung treffen, Christ zu werden, dann ändern wir den Lager zu einem anderen. Wenn du anfängst zu beten, änderst du sozusagen dein Lager. Das heißt, der König, von dem du damals gelebt hast, der König, der dir gegeben hatte, dass du in irgendeine Stadt gehen sollst. Du warst in diesem Einfluss und jetzt bist du weg. Das ist, er kann nicht mehr. Dann wird er wütend, weil er keinen Einfluss mehr auf dich hat. Er würde sagen, mein Mann ist jetzt auf der anderen Seite. Wenn du das Lager verlässt. Damit derjenige, der geblieben ist, dein Feind, der dann bei dir ist. Er wird dich dann nicht mehr loslassen. Qui peut dire Amen? Qui peut dire Amen? Bien-aimés dans le Seigneur, vous aurez toujours des dépressions, des découragements, des choses qui peuvent t'amener à se décourager parfois. Du wirst immer Dinge erleben bekommen, die dafür sorgen, dass du il cherche à te ramener de son côté. Und dieser König sorgt dafür, dass du wieder in sein Reich zurückkehrst, in sein Lager. Bien-aimés dans le Seigneur, nous avons des ennemis terribles. Wir haben wirklich unglaubliche Feinde, qui nous combattent, die uns bekämpfen. Oh bien-aimé, quand on a commencé à prier, c'était dans la joie. Als wir angefangen zu beten, war das wirklich eine Freude. Und als wir dann auch gesehen haben, dass die Kämpfe begonnen haben, bien-aimé, c'est tout à fait normal
Un jour, on a doute, un jour, on a problème, un jour, on a poser ma question, pourquoi? C'est tout à fait normal. Es kann immer passieren, dass du irgendwie Zweifel bekommst, dass du auf Hindernisse bekommst. C'est pourquoi un jour, le doute peut arriver, des problèmes peuvent arriver, des questions peuvent arriver, des tentations peuvent arriver, Oder der Versuchung kann auch des découragements peuvent arriver. Des difficultés aussi peuvent arriver, bien aimé dans le Seigneur. Schwierigkeit kann auch in dein Leben vorkommen. Ça, ce sont des combats que nous luttons dans la vie chrétienne. La vie chrétienne, c'est pas facile. Das sind die Kämpfe, die wir im christlichen Leben haben. Das christliche Leben ist Alléluia. Das sind alles Dinge, die eines Tages kommen. Fragestellungen kannst du irgendwann mal haben in deinem Leben. Auch die Versuchung oder die Müdigkeit. Schmerzen und Leid kann auch in dein Leben kommen. Mais écoute ce que la Bible nous enseigne dans tout ça. Jacques Aber hört, was die Bibel dazu sagt. chapitre 3, verset 15. In Jakobus Jacques chapitre 3, verset 15. Kapitel 3, Vers 15. Tout cela arrive. Écoute ce que Dieu nous dit. Tout cela qui nous arrive. Jacques chapitre 3, verset 15. La Bible dit ceci, cette sagesse n'est point celui qui vient d'en haut, mais elle est terrestre, charnelle et diabolique. Mayele wana, oezo memela biso kwa makambo boy. Ezo tana likolote. Ezo taka awra mabele. Pe ezo taka kana banzoto na biso, pe ezo tana diabo. Amen. Nous avons trois pistes. Quand nous parlons, quand la Bible parle du terrestre, quand la Bible dans le monde, Mokili. Die Bibel, wenn sie über die Welt redet, wo die Menschen leben können, solltet ihr wissen, dass die Welt der erste Feind ist für uns Christen. Bien aimé dans le Seigneur. Il y a une ennemi balé. Bible de Soloba. Die Bibel sagt, dass der Körper ist auch ein Feind für uns Christen. All diejenigen, die auf diesem Tanzfeld blieben, das ist alles der Körper gewesen. Ist der Teufel. Nous avons trois ennemis farouches. Das heißt, wir haben drei Feinde. Le monde. Die Welt. Donc, quand je parle du monde, l'Afrique, l'Europe, Wenn ich über die Welt spreche, ich spreche über den ganzen Kontinent. les 5 continents. Et quand on parle de la chair, donc notre corps, Wenn wir vom Körper sprechen, vom Fleisch, c'est vraiment notre ennemi aussi. dann wissen wir, dass es auch unser Feind ist. Le troisième ennemi, c'est le diable. Und der Teufel selbst ist der dritte Feind. C'est pourquoi la Bible dit malheur à la terre. Parce que l'accusateur est descendu. Alléluia. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, quand nous considérons ces ennemis ici, Und wenn wir diese Feinde hier erkennen, bien-aimés, ce sont des ennemis que nous devons affronter. dann sollten wir wissen, dass das die Feinde sind, die wir wirklich L'apôtre Paul dit, gegenüberstellen. remettez-vous de toutes les armes. Wir sollen alle Waffen anziehen. Alléluia. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, nous devons, pour affronter ces ennemis, bien-aimés, il faut démasquer, il faut connaître ça. Damit wir uns verteidigen können, müssen wir dies alles kennen. Ils opèrent comment? Wir sollten sie kennen, wir sollten wissen, wie sie sind. Sinon, on va s'embrouiller dans cette histoire. Denn sonst werden wir uns irgendwie verlieren in dieser ganzen Sache. Pourquoi, bien-aimés, il y a des chrétiens qui n'ont pas Christ. Il est chrétien, mais il n'a pas Jésus. Deswegen gibt es Christen, die aber nicht mit Jesus sind. Jésus dit celui qui est en nous est plus grand. Jesus sagt, Celui qui est dans le monde. der in uns ist Mais comment größer maintenant als der auf der l'apparence Erde. extérieure te domine? C'est qu'en toi il a rien. Aber wie kann es sein, dass das, was auf der Erde ist, dich dominiert? Das heißt, in dir ist nichts. Alléluia. Alléluia. Si ta chair continue à te dominer, tu te laisses dominer.
dich dominiert, c'est que le grand n'est pas encore entré. du solltest wissen, der Große ist noch nicht in dir drin. Alléluia. Amen. Si tout ce que nous prêchons à l'église, Wenn all das, was wir hier predigen in der Gemeinde, tu ne gardes pas ça, tu ne gardes pas ça, es tu ne nicht annimmst gardes pas ça, und nicht auch beschützt und es nicht auch in die Taten setzt, c'est que tu es encore en vie. dann solltest du wissen, dass es noch leer ist. Non, non, on Du kannst das alles nicht beschützen, was du gehört. Und du kannst es auch nicht in die Taten setzen. Da heißt es, in dir bist du noch sehr leer. Aber der in uns ist, muss ja größer sein als der auf dieser Erde ist. Er muss größer sein als der Teufel, der hier auf dieser Erde ist. Und er muss größer sein als der ganze Einfluss, der auf dieser Welt ist. Und er muss deinen Körper auch dominieren. Alléluia. Nous avons 3 ennemis farouches. Wir haben 3 Feinde. Le monde, la chair Die Welt, et le diable. der Körper und der Teufel. Il y a de ces histoires. Le diable n'est pas là, c'est la chair qui a opéré. Donc, quand vous êtes dans votre sacralité, si vous chassez ma démon, et ça, tout on a eu moko. Et ça, c'est mon aïe moko. Et ça va poser na yo moko. Et ça va sentiment na yo moko. Deine eigenen Gefühle ist das. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Je vais aller l'interrompre pour continuer mon semaine dimanche prochain. Ich werde das auf jeden Fall nächste Woche nochmal wiederholen. Qui peut dire Amen? Il y a des choses qui nous arrivent. Es gibt Dinge, die auf uns Maman, zukommen. ce n'est pas le diable, c'est nous-mêmes. Das ist nicht der Teufel, das sind wir selbst. C'est parfois nos sentiments. Manchmal sind C'est es parfois Gefühle. notre façon de faire les choses. Oder unsere Art und Weise, wie wir unsere Dinge erledigen. Alléluia. C'est parfois aussi notre entourage. Manchmal ist es auch unsere Umgebung, die dafür sorgen. Qui peut dire Amen? Amen. Mais le premier ennemi, je vais commencer par lui parce que c'est lui qui est plus farouche, qui est plus dangereux. C'est le diable en personne. Ich fange auf jeden Fall mit dem ersten Feind an, der sehr gefährlich ist, und das ist der Teufel. Écoute, le diable a une puissance, Der Teufel hat eine Macht, elle s'oppose à Dieu. die sich gegen Gott stellt. Mais elle est en train d'introduire les peuples de Dieu que nous sommes à l'heure. Alléluia. Azo tele melanzane, ben azo mema biso tozanga di l'église na erreur. Das heißt, er stellt sich gegen Gott und versucht auch uns in Bien que Christ die falsche Seite zu bringen. c'est pourquoi Christ devait mourir sur la croix pour ça. Yesu yako Jesus kufa kina alonga lié na likuluzu la kuluzu. Alléluia. Il a été vaincu sur la croix de Golgotha. Mais bien aimé dans le Seigneur, il a encore cette puissance d'influence.